Ci nu kéné, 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 ci. Ada, ada lawang bisa. Mara enten nasi bekalan mesemir. Kenapa? Mesemir kuning. Kayak gini. Cang, lo kan kalau mesemir udah. Ada. Aja lemo gunung saja. Ada cang tuh kan beli ngelak. Jak jelek lemo gunung melen ya lemo kota mana harus makan len aja lemo kota lemo gunung. Saking mriki. Wih, luar biasa menabuh. Tepuk tangan untuk Sekaa Gong duéné. Wih. Yén sing Mister Limbak né makena. Wih. Kalau I Raji Kerawang né magamel sing jadi dua keadaan. Jadi bungut dengan kok. Ada yang digamel nih. Wah. Bang Kajar munap nih. Ada yang digamel nih. Cak. Ci, lu tukang jegong, lu kenyam-kenyam gitu kan? Tuh, konyang wak, baong nang aja, aja, aja itu. Barang timbal. Cak. Ci, pecah ini. Pecah. Nah. Cuk, cuk. Ya, cuk. Eh, bos, ganggu tukang acuk. Sik. Main maju sekop semi. Apa tuh, Bok, nih? Cicing. Pedawang cicing, besok masih gamel. Sik, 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 sik. Udah. Ajan bisa lima deh ini ya. Kan deh. Suryain. Pas sing pocol mau balik sampai ngarak, ngarak. Nuk arak tuh yang raga man minum, minum ke kelas rendah nih. Raga minum kelas atas. Buka nyong gadeng gitu kali. Minum kelas atas nih, ampun ya arak, nuk balik. Ini apa nih ngomong Bang Sopo nih? Dah, minum kelas rendah nih. Dah, cuma nih kene biasa nangkon ngejen cupang nih kene. Oh, kan gandeng. Gedé kayu. Jak! Jak, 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 jak. Jangan ngomong sini. Oh, gaya dong. Nah. Oh, guys, tuh, Gon. Benyah kéné, bin mani jak murah nyak bang, waktu bin 3 bulan, jak pasti. Benyah, bin. Kandit, kandit. Koné, yén bang angkat lima mara bangkol tau. Yén ngidang magamel né. Yén begini bangkol betul. Lambung. Ay, nyangkat, nyangkat. Kak Jirman, bareng sama Kak Jirman. Adi papat memantau sing nepuk apa masih. Oke. Sing idang milu. Wah, kekuris kumisné. Luar biasa. Yén cuma dia yang di Kerto, yén ada nyak saka gong cara kéné demen ati. Jadi Ida Betara susul dini lunga ke Kerto, cuma apa sing ada. Nangkil ke Pura Dalem di Penginyongan, jadi nepuk saka gong kéné lolo ini demen ati. Tepuk tangan, tepuk. Yén urip ngajung gumi yén sing ada truna-truna kéné. Ané ngemiang gumi nak pemuda. Ané ngranang jelék gumi ba pemuda. Yén sing ada seni di gumi mati seni. Mati adan gumi yén sing mula ada seni cara jani. Wih, luar biasa. Penasaran dong alih. Oke. Di sana ada di wakang ya, kan? Tanam mesin lo. Iya, Tuhan Tuhan. Jangan malu. Duduk, duduk, duduk. Get lah, Ra. Hah? Rahmat. Wih, Déwa Ratu Agung. Yén bekasal ngortang cara narang jak nyah-nyah di kemikel. Meseh ngali jumah nyaluk udang ngemeko di cermin, beliak tepuk gobor. Sangkal calonarang identik dengan liak. Yén ba calonarang ba pasti liak ortang kena. Wih, Déwa Ratu, negakin motor li kerta ngelodang. Nging, dia jak, jak, jak mati lampu motoré. Otomatis berpikir otaké, liak meminta ning lampu né. Begitu terpaksa hidup motoré sing melampu, motoré jak nging. Jekat di penginyan aja-aja né. Wih, cek, ada rangda di tanggun Désa Penginyan né. Ada rangda. Sing ada rangda begitu ngejek jani, boy jani gantiné seumur hidup nepuk ngerangda asli gitu. Jak keboen, jak jemak sender HP, malah sender, yé, ternyata punyan biu. Oh, apa namanya, daun biu, gelebeh-gelebeh gini. Cara lima rangda, pelosor biu, lenteng, kadé layah rangda. Tuh, kadé rangda, ternyata punyan biu. Begitu bin majalan jengeng, jak mati motoré di muka mah. Mister, ini ada ngujung. Begitu di muka rumah itu, beh, mati, mati, mati motor, langsung sing tadi. Itu pun kunci kontak sing tadi, bah, berpikir otak liak minta nih motor. Lengis lah ternyata. Tuh. Dia sing lawak ini nih. Wah, Begitu jeg di muka omah ujung ada warung, begitu ada terpal mematang. Terpalé mangkih né, angkih, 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 tebak. Berpikir otak kesal calonarang, liak, liak petangkap aji terpal. Gitu pikir otak, jeg jani, jeg dadi pandung, mana jeg jemak batu, jeg kamplong, jeg ari, ari. Ternyata cicing kali liak. Ini tuh stres otak iya, gitu bekasal calonarang, jeg identik dengan liak. Tiga aja idian, ini jeg nyah, nyah hati. Wénten raris titiang iriki ring jagat Kediri wastan. Ngiring minakadi pangabih Ida Sang Prabu sané mapuspata Rakriana Patih Madri. Wéh, buat kawignanan Ida téh ngamel jagat. Dané Gusti Patih Madri, wih, luar biasa. Cara jani gumi pandemi ngidang, cara jani ngaé calonarang kadi kéné kan leman ati ya. Wah, ada jak mitung ije ketut, ati ketut ketalo nih. Yut. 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 Ada apa? Idup ci jagat, urip ci jagat, idup ané madan idup suci, keneh ci ané suci tempat. Ada apa? Apa né bekel urip, apa né bekel ci idup? Ngelah beli pecerade kebisan, ngelah beli skill, dapat hasil yang itu ngelah main pada kemampuan. Skill. Nah. Ya. Dan yang kebisan itu berangkat kanggo nyombongan raga. Bisa beli ikan patut kanggo ngayah. Bisa beli mengapa patut masih kanggo ngayah. Kita beli malu dua dadi manusia. Ada timpalane gunung, timpalane bongkong. Itu kebisan sing, sing ngaji ya. Sing dari sini. Ya. Ngelah kebisan, lantas ci ngelah kebisan, angot kebisané, ngelah ci prakanti, ngelah timpal. Itu boleh bener. Oh, boleh bener. Aduh, efek arak. Efek arak. Imus apa? Adan jelema Imus. Adan cicing cangé jumah ya Agus dah. Ini adan jelema Imus. Adan jelema Imujung gitu, adan ini doang. Cantik ada aku. Jak nang ujung, jak nai sekegong, boleh gini dia penginyan. Ini mau apa dah? Kreativitas. Oke. Nyalana ané madan kesenian. Dah. Yén jumah beli yén ada odalan cara kéné sing perlu ngalih sekaa gong. Maksud beliné? Sing perlu ngalih sekaa gong cara kéné, yén ngalih sekaa gong cara kéné jeg boros. Nagih kopi, nagih rokok, nagih nasi répot. Nah, malu. Nggih. Yén nuju beli ngodalan gitu. Oh. Bangun yadnya jumah beli ya. Oh. Sing beli ngalih sekaa gong cara kéné. Sing perlu ngalih sekaa gong cara kéné répot, boros, liu nang pipis. Apa ngalih beli ya sing ngalih sekaa gong? Iya kan ngodalan kan ngalih sekaa gong cara kéné sing perlu jumah beli. Cukup jeg tip anggo. Apa? Tip anggo. Inggih. Tip anggo dia. Oh. Nuju ngalih calonarang terjadi. Sing né malu. Inggih. Ngalih sekaa gong sing. Oh. Tip anggo dia. Oh. Menuju lantas ada ilén-ilén wali. Ilén-ilén wali apa tuh? Topéng, topéng, rejang, baris. Oh. Rejang renteng, baris gedé gitu. Oh. Pak, aja kalau cuma beli sing perlu ngalih gitu. Men ija beli ngalih. Ngalih calonarang itu sing perlu jag liu nang pipis. Yén nak ramé-ramé. Yén kan ngalih baris topéng calonarang tinggal buka tank top é. Dik, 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 apa sih nawang nemu gunung malah kéné. Tank top, dik, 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 apa sih nawang sih? Né bebeli ciri jelema cara sebatah. Cara sebatah iki. Atau sing di bungut kalau sing misi polo. Bibih beli kan doang sakéwala otak di sing mang. Dija beli tuh, dija beli. Ané buka-buka ada apa kan? Tank top ada nih. Tank top doang di baju dalam nak lolo madan tank top. Tuh madan laptop. Apa dah? Laptop. Oh, tuh betul, betul. Begitu buka tank top é. Ini laptop. Laptop é. Top. Begitu hidup kan ada aplikasi yang ngalih video tuh kutub ada. Oh, doang sih. Nang beli kutub, kadang beli kutub utara. Tuh YouTube ada ané-ané barak misi segitiga putih itu. Ah, tuh, Bu. Ah. Apa dah tuh? YouTube. Oh, betul, betul. Ah. Begitu ketik kutub é, alih ketik baris gedé, calonarang, rejang renteng, pengigel rejang renteng baris di laptop é. Udah sing alih ben nedon kamu ben rejang renteng. Calonarang, ketik calonarang di laptop, pengigel calonarang. Gitu praktis dia. Praktis. Nah, yén nuju beli ngalih pemangku, lantas kéngkén dia. Ngalih pemangku? Ah. Ah, aluh. Aluh, ngalih pemangku tinggal melaib ke peken. Oh, artinya jero mangku madagang di peken né. Sing. Man? Meli kasét mantra. Wadah. Panca Semaa ada ditu, Trisandya ada ditu, tinggal ketik. Oh, kéné, ngéné, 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 ngéné. Trisandya apa pang telu di TV, radio Trisandya pang telu. Lék-lék cipin Trisandya pang telu, di TV ja radio Trisandya pang telu. Yo pemikiran dia. Oh. Halo. Halo. Praktis. Praktis. Yén cara cang lén. Nggih. Justru berbalik tuh. Nggih. Yén cang di kalané cang nuju né madan anggon yadnya. Oh. Justru cang ngalih sekaa gong. Ya kan yén cing ngalih odalan, ngalih odalan ngalih yadnya ngalih sekaa gong. Ngalih cang sekaa gong. Nedunin cang praba banjar makejang. Oh. Pang ada ajak cang bareng-bareng menimbang rasa di kalané cang yadnya. Cang takon ké beli. Nggih. Beli di kalané mayadnya apa tunas beli ya? Apa tunas? Kadén nunas ica, beli nawang nunas ica. Bener nunas ica nak pura. Nunas ica, nunas artiné ngidih, ica artiné kedék. Nunas artiné ngidih, ica artiné kedék. Oh. Iya sing ada krama banjar sekaa gong né makejang ajak beli pakedék pakenyem nyén ajak beli ya. Modé ajak laptop kejang kejang dia sing di Bangli oyong iboyan. Kemudian, nah, nak ke pura kemudian. Oh, nunas ica. Nunas ica. Oh. Nunas atiné ngidih, ica atiné kedék. Aja. Sing ada unduk. Ya, sing ada unduk kéngkén. Sing ada unduk, yén nak ke pura sing nunas ica. Ya. Beli nangkil malah kejeroan suud musma sing nunas ica, nak nunas tirta. Pemangku, pemudang micang tirta di jeroan kéné, tis, tis, tis. Sing ada pemangku, pemudang micang kedék. Aduh, jero mangku di tiang nunas kedék, dong kéné pemangku, kék, kék, kék. Ajak moné pemudang suud musma, dong lelah pemangku kedék. Wuh. Saja sekalané tolih beli tirta. Oh. Sakéwala di niskalané nunas né madan kerahayuan. Oh. Yén sing beli nunas ica, sing beli nunas kedék ke pura, beli mani beli muspa ke pura. Ngapa beli aturan? Oh, ngapa aturan? Aturan. Oh, aturan. Ngayah banten. Ngayah banten. Oh, muspa beli. Muspa. Biasa nak nunas ica, Ratu Betara tiang nunas ica mangda tiang selamat seger ayu. Oh. Yén beli dah kéto beli nunas ica. Inggih. Ratu Betara tiang nunas mangda énggal tiang bangka kéto, kéto né. Yén sing ja beli nunas ica ke pura. Yén beli besik beli sing meruang né madan krama banjar makejang. Inggih. Rikala beli mati sing perlu beli ngaé panusan, ngaé badé. Jadi kéto. Ja guling rumah sakit bo, apa né bo bulan ja perempuan né bo di ditu di Blambangan, eh. Pang sing beli nuyung krama banjar makejang. Kok kedén beli? Tuh sing pemikiran jelema gunung, mara. Iya, orang jelema gunung. Sing jelema gunung. Jelék jelema gunung. Yén pemikiran praktis beli cara beli itu jelema kota, sing cara cai jelema gunung, jelema katok cai. Iban beli jelema kota. Oh. Dija luung jelema kota kén jelema gunung. Jelék jelema gunung, jelema kota luung cara beli. Dija luungné. Manus makan ngelénan jelema gunung. Manus. Jelema katok ci jelema gunung, yén manus beli doang ci di kamar mandi beli manus. Oh, jelema kota di kamar mandi manus. Oh. Apa mau beli manus? Mat menék ada keran medun, ada keran misi ngelangi, ngidang sing di kamar mandi kéto dong kamar mandi jelema kota menawa ci. Biasanya di kolam, nah, lagi jadi di kamar mandi lagi gitu. Oh, di duur ané anggon mambuh to menawa ci apa adané? Apa adané? Ada keran ané ngepres, tes, tawar ada. Oh, senawaan jelema gunung lo kéto. Apa orang? Sa, tawar adané. Ané di duur né ngepres to. Oh. To tawar adané. Ah, apa senawaan ci gunung? Yén manus nganggo tawar sing tetep ada nas dia. Né tawar cang sawar adané to. Apa? Sawar, this is a sawar, oke? Eh, bahasa Inggris bunga ci. Wak jelema gunung ija nawang bahasa Inggris ci. Apa orang ci mara bahasa Inggris? Sawar. Ayo misi mau bahasa Inggris ci mara. This is a sawar. Oh, not one second. Not one second, kita maksud dia? Tidak setuju. Itu not one second, tidak setuju. Itu mau ngomong. Itu man. Iya, tidak setuju, tidak artinya not, so artinya satu, bahasa Inggrisnya one, tujuh, seven. Tidak setuju, not one seven. Bos, nawan gunung. Ketek biru air hangat. Ketek barak air dingin. Oh. Suruh banding dong. Ketek barak air hangat, ketek biru air bos dingin. Ada, Bo. Ketek biru air dingin, ketek barak air hangat. Nah. Maklum nak sugih mula gedong samsa pun deh. Makan. Makan, ya. Semengan. Semengan. Capcay. Capcay. Tengai. Tengai. Puyuhai. Peteng né hamburger. Oh. Sing cara ci, ija ci manus. Ija ci manus. Paling di duka di ci manus jelema gunung. Beli mambuh nganggon tawar. Beli tawar. Beli teteh asliné. Beli mambuh nganggon sawar. Oh. Ci nu di duka di ci manus misi mambuh. Yang ke mambuh ci misi bo pulas kéné makaja. Ah, ambil ci magening kéné. Ah, ada ada awak bisa. Ah. Nengok lantas nanang mujung nyongkok belajar. Nih. Ci nu kéné, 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 ci. Ada, ada awak bisa. Marantan nasi bekalan mesemir. Kenapa? Mesemir kuning. Aduh. Wuh. Makanan siapa di gunung? Apa makanan siapa? Makan sia, semengan begerang. Semengan begerang. Tengai begerang. Begerang. Petengné sing ada apa? Magerengan. Ceh. Makanan cia né soroh ané tunu-tunu di tegal-tegal situ ané sing magetih, binatang ané sing magetih. Apa binatang sing magetih? Waduh, capung gitu, dusuk-dusuk ci tunu-tunu ci kéné kreot, kreot. Aduh. Oh, beli lima kota, soroh né magedé. Soroh né binatang né magedé. Pacet lintang gitu sama dia. Itu soroh binatang né magedé. Cek. Nyilih WC mulih. Sakit basang, aduh sakit basang, sakit basang. Ngalih séndok isi apa? Yén ci nuju éék, coba di kamar mandi cang macelep ada di bucu kursi né misi bungut to. Coba sengap apa bungutné, wék. Lemu kota apa? Tinggal negak ci gitu. Luk. Tinggal negak ci gini. Luk. Begitu yén ci nuju makoncéng lo, Bo. Ada selang misi bungut bébék to. Né malah lemu kota bas modern, Bli. Oke. Yén cang di désa di tegalé gitu ngubuh bébék, beli di kamar mandi ngubuh bébék. Ada selang misi cara bungut bébék. Né cara bungut bébék. To, ci paling kali nang séndok, ci lemu gunung, ci yén so nék to coba kau nyemprot né. Cres. Siapa sih nawang ci yo? Engkén. Ané selang misi cara bungut bébék. Oh. Apa ngujang? Nyemprot makoncéng. Engkén ci né. Cang, lo kan kalau subi udah. Ada. Aja lemu gunung saja. Ada cang to kan beli lah. Jak jelék lemu gunung lén ya lemu kota mana harus makan lén aja lemu kota lemu gunung. To mara sikut beli. Engkén. Yén beli ngelah sanggah, yén orang di maktenin. Beli beli. Beli selung-lung orang ibang dia bisa. Oh. Kalau dakin tundun di nak cang. Engkén apa orang cié? Cang matakon kén beli. Apa takon ci, cang takon kén cang? Beli manus dija? Di kamar mandi. Di kamar mandi? Oh. Apa mau beli manus? Dija nama peluasan pasti yéh aku manus. Oh, yéh manus? Oh. Dija beli mandi yéh? Di toweré. Oh, nak tower terus di mandi yéh. Pengnya ia neked di toweré yéh. Dija beli ngalih? Uli di kerané. Sekonén neked di kerané dija beli maan? Uli di pipaé. Mau takon ci, Bim. Sekonén ia neked di kerané ajak di pipaé, dija tekané? Uli di baé. Sekonén neked di baé, sekonén ngalir ia ke pipaé, sekonén neked di kerané, sekonén anggon beli manus, dija ia sumerné? Hah? Dija sumerné? Uli di kerané menuju ke baé. Jadi né. Sumer yéh takon cang. Uli di PDAM é. Oke. Kok takon ci, Win? PDAM. PDAM é ija. Ija maan? PDAM ngembatang pipa ngajang-ngajang. Ngajang-ngajang ngembat pipa. Oh. Jalan kuda pipa é. Oh, ngajang-ngajang ini ngajang. Oh, ngajang-ngajang. Wih, orang. Di penginyang ngajang. Ngajang, Win. Waktu itu di penginyang ngajang, di ketong ngajang, ke di ketong, ke di bayung mereren. Itu mereren. Ada perempat itu tampeng motor di bayung. Apa tampeng motor, mau tanam. Oh, oh. Oh, ngajang, ngajang. Ngajang, ngajang, begitu nukruk. Wih, ijo ya kotor lah. Wih, tegang-tegang di batu. Ini 200 tegang. Ijo ya neked to. Nah, di gunung betul. Hah? Di gunung tekan ya. Penggalang beli cang, cuma gunung, cuma désa. Nah. Manus cang di tukad, teka PDAM bilang. Oh, nah. Cang manus di tukad deh. Oh. Gedeng-gedeng cang ada ngadén, apa cang kenyang, apa cang wak cang manus. Oh, begitu? Teka PDAM dia. Oke. Oh, sesuatu, Pak, gitu. Dia tiang manus, gitu. Dan tiang kan sareng manus yang bikin waktu pipa, gitu. Oh, beda napi, Pak, gitu. Tiang jagi ngeras sumber air niki. Oh, kénten, nika, nika ring kebayanan. Tiang manus niki ring luar, gitu. Itu kalau atas PDAM. Mancap wong pipa, man. Oke. Tancap gitu ya, no. Oh. Cang kan manus di luaran. Oh. Cang kan manus nih, mon sampun. Aku aja seluruhnya dakin-dakin. Cang kan lo ada nang ujungnya. Apa nang ujungnya? Nang ujung nyongkok di bawah. Kan manus nih. Oh. Begitu ada. Cang apa nang ujung nih manus, Bang? Ada manus ujung di luar, nang manus di tebeng. Dan cang di tebeng, penyata cang di luar nih, cang. Nah, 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 nah. Cang Nang manus. Nah, ada aja nang ujung mau mulih ya. Nang ujung sedih manus ya. Begitu, nah. Kan manus cangé di luaran. Oh. PDAM beli nusung pipa, lor-lor, kan. Oh. Begitu ngambil lantas pakai daging cangé di, oh, ya. Betul lantas di pipa beli. Long-longan lantas long-longan, kan daging cang kejang long-longan tuh. Kan di kerang dia. Anggon beli manus lantas cang mara satu kuning, semir kuning. Beli buka bungkul awak beli uyak kuning. Tuh orang beli jelék lemo gunung, eh. Iya, sing ada gunung beli sing man, iya. Oh. Makan dia apa orang bisa? Makan dia. Nah, makan. Hamburger, capcay. Capcay, Ben. Capcay itu liu sih, capcay itu menawa sih. Jangan takut. Cang dot sebenarnya ngai capcay. Capcay. Apa gini sih capcay? Kol. Kol. Sayur hijau. Sayur hijau. Ah, oh. Sayur hijau, hijau. Wortel. Wortel. Oh, wortel. Kentang. Oh, kenapa bisa nah? Sayur hijau. Si B, si B. B sia, B céléng. B sia, B céléng, B balung. Capcay apa nih si B balung? Iya. Capcay balung. Cang mau takon kén. Oké. Beli hijau man sayur hijau. Hijau man sayur hijau. Ah. Ini bukan bayang, man kacang sayur hijau, eh. Bukan bayangnya di sana, eh. Didagangé. Bang, dagang aja, Bang. Uli di carrier dua ke dagang. Sekonén yang dekat di carrier, di Jaya Mak Kale. Sekonén di carrier. Oh. Uli di Beteng, penékné ke carrier. Begitu ke di Pekan, pintu nang, yang mau udah lah. Sip. Ada yang ngelah carrier itu di Jawa. Eh, ada yang ngelah carrier takon. Sayur hijau hijau, Man. Uli di carrier. Sekonén yang dekat di carrier, di Jawa yang ngale. Uli di. Nah, gunung mau gunung. Pun tawang di nak di gunung tekan naik. Pun ada yang makan nanam sayur hijau. Sing tae cang nepung nak nanam sayur hijau di kota. Neng agat pepaping tanam mau, mau paping sama capcay mau tokor ya sing as bikin dia. Mobil orang dia tekan. Nah, menang mau lemo gunung, eh. Awal 2018. Gunung Atus melegung kan cukup kota. Kamu sudah ya? Bungut nih cara komputer, kalau otak nih cara traktor. Apa beli cara bin? Nah, ada yang punya memunyi. Mikir. Apa orang tulisan? Awal 2018, Gunung Atus meletus. Gunung Agung ini meletus, tuh, ini benar. Aduh, Bang. Nah, ini awal 2018, Gunung Gunung Agung Agung meletus. Do padeng, nah, mani orang di pintu mau kunci, pintu mau kunci, orang ini. Kira kayak awal 2018, Gunung Agung meletus, meletek, ngeleklek, ciko kota, ngungsi. Oh. Nyén orang di ngungsi. Ci, lemo gunung, leklek ke kota, ci, ci, ci ngungsi sik dia. Ngoyong ci, di Gunung Atus Belagongan, tatang di lahar. Ah, kita. Cang orang di ngungsi. Oh. Kadang beli nyemput cang apa truk ke gunung. Saja cang prihatin apa inci. Ah, jenang di prihatin, sebang peduli jak nyamuk. Mula peduli pang mengungsi di kota. Ah, ke di gunung dia apa, Bu? Ah, sana, ketiban bayo, menek, menek dikirim truk. Oh. Orang kota, akeh, wénten makanan, apa aja seluruhnya nih, gitu. Oh. Ya, cang menek, kata ajak cang keluarga, cang menek. Ada cang menek. Oh, jauh ke kota. Begitu? Ke di kota, Bang, beli cang rumah, kalau ada yang beli pipis, kadang cang ngekos deh, ya. Orang beli cang ngungsi. Ija rasa beli menyamuk. Tuh. Gen. Bin megelung igal. Kegenggen nih. So jemin lak tin jahit ini. Ada dua kekene maro. Kalau beli don nak, don awang-awang beli memunyi. Engken. Beli menyamuk jak cang. Menyamuk. Kadang, beli metugal jak cang. Oh, kadang oleh tutur jak ramo. Engken. Yén cai kalau menyamuk jak. Oh, buka sepit deh. Buka sepit deh. Puun, beli puun cang masing ja puun. Kadang kita udah nak pindah. Yén menyamuk jak Manyama ajak dua pang cara sepité. Puun, puun, bareng-bareng kéto beneh né. Jaman pemaju sepit puun, kemudian iba bareng puun. Sepit bang, sepit yang puun, beli nyak puun. Ah, panak kureman iba. Niki yang pun panak, ané sugih di Kerta to. Nanang ini kan sugih di Kerta sih. Dagang baju ngono itu nih, makangin to. Dagang baju makangin, beli kok panakné kan sih. Kan, lu paling sugih itu kan. Ada paling sugih. Iya. Coba naik nah, pindah provinsi ngelah jalan hot mix. Wah, mau hot mix jalan ini kan kaja kan di Kerta. Dong lepek nanang di nasnya hot mix kan. Maksudnya? Nah, hot mix kan mak aspal. Oh. Sirah nanang di mak aspal, masih as bingkoplar. Nah, nah, tuh. Macam-macam sih Jakarta, macam-macam nah. Besik masa meton ini, anu, sesuunan ajak di Alas Sakar, kemudian ci. Jago ci kan sesuunan di belana. Sing kita ci mulai ngelawan. Oh. Bang. Baca mau bakti saja sesuunan itu yang boleh ngelawan. Oh, nada di, pada. Beli, saya mau bakti, nagih selamat, ije ya, Man. Iya. Oh. Kalau ke dini ingat nak ibu mau bakti malu, waktu ke daerah tiang ayah, niki banyak tiang saking piano, tiang rawuh mriki pengajian selama segara ayu. Beli ke dini pada si kota di Jawa gitu. Kamu pasang layar, mai. Nah. Apa nah, Man? Boleh nih, suami. Nah, kalau cang boleh beli. Yén dini idup di guminé, oh, yéh ulung lengis, ulung dadi nu ngidang ngaliang kapas, ngidang ngaliang lap, anggon nyasan. Yén suba munyi jelék, ulung sing ngidang bakal ngapus. Jelék cukup dingajak nah, sinah jelék, pasti kami tawang ke dia. Nah, kalau patut dilakukan madan, di kaya pada sudah makenah mamunyi malaksana pangsokan. Wah, lontar kan nama masih. Cang kok biasa mula sing lontar cuma. Nah, mula sing lontar, cang nama lontar. Wah, masuk langsung kotaké. Udah lengah, Bli. Mama lontar. Masuk SD, benarnya udah belajar, nulis papan. Nulis meja, papa. Nah, ini ada, iya. Pengalannya. Lah, saya yakin cang ini. Ada nih raga dini di jagat Kediri. Kediri. Aja. Ngiring minakadi sapamargan dané Rakriyana Patih. Waduh, Madri itu. Daji. Ini. Sira iki. Sing kena benci ngaten gelah, ha? Gelah, gelah, ngene, ngene. Ngene. Ngene, ngene, ngene. Sira niki sira. Gelah suba tapik dagda dini di Kediri Raja Purnawang kai. Dané Rakriyana Patih Madri nanti. Ya, Rakriyana Patih Madri deh. Beli ngawang-ngawang matur. Oke, jadi deh. Oh, kenapa, Pak? Tuh, tuh, tuh. Engkén. Pang maciri sapamedal gelah, eh? Jadi mesti pakai nih. Benar. Oh. Ya, ben malu banyak, eh? Banyak itu. Sampun, banyak sampun medampiak sami niki. Sampun. Nah. Jadi tebak malu panjenengané. Tuh, tuh, tuh. Eh, Pak. Pak, cang magening alu marang keto kembali. Menang, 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 menang. Niki jagi nepak panjenengan. Kan nepak kukul, maru sun nepak kukul, maru magamel. Kadén keto, sun ngukul, maru tedun banyak, maru latihan magamel. Wuh. Panjenengan yang sampun boleh nepak. Nah, kalau sangat cang gedé bayu narak ke suang. Kéné. Apa dulu aja? Terus yang kok dia? Waduh, panjenengan ini jadi patut, Pak. Dulu tuh masih agak. Nah. Dadak agung mamunyi suara yang manis mula. Dut, yén cuma beli telu ada macam jenis munyi kukul. Ah, telu ada macam jenis kukul. Oh. Apa sih? Gedé. Gedé. Ané nomor dua, nomor dua. Menengah. Belah. Ané sing ori, belah. Belah. Tawang sih kan munyiné gedé. Gedé. Bung. Bung. Begitu ané menengah, bang. Bang. Ané belah, pok. Sebetulnya lah. Jadi cepok ngedik, bung, bang, pok. Bung, bang, pok. Bung, bang, pok. Oh, apa tuh? Ih, kéto nyén kukel cuma beli teka lantas nang ujung ngedik seng nih cari. Ini doang nang ujung. Bung, bang, pok, beng, beng, beng. Bung, bang, pok, beng, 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 beng. Sautnya ke tukang gong ini unap tuh tau aja. Bung, bang, pok, beng, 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 beng. Dum. Dum. Wéh, kangguang ci kitan ci ya. Itu. Itu. Kenapa tuh? Jalan kuning gede jam sampai bisa beng beng beng, bro. Ngawerna mirengan. Panyaksani. Sampun nepet ring bencian. Riasika mahur. Maju lo, maju lo, maju lo, maju lo, maju lo. Hah? Demak Tumenggung Gegambuhan. Nama ci Gegambuhan. Maju lo, maju lo, maju lo, maju lo. Maju kulon, maju kulon, maju kulon, maju kulon, maju kulon, maju kulon, maju kulon. Adi ngong, adi ngong, adi ngong, adi ngong. Lompat, lompat, lompat. Adi lompat. Adi lompat, lompat. Dan balik apa sih? Adi ngong, adi ngong, kakang mah, kakang mah. Ulah, ulah. Gun. Adi ngong. Adi ngong. Adi ngong. Adi ngong, adi ngong, adi ngong. Kakang mah, kakang mah. Oh, dah. Sugriwa Subali. Bojog dong. Nah, bojog dong, bojog. Hoi, ongkang uni agen jurang. Adi kukang, adi kangkung di pinggir jurang. Awak, ah, ah. Ya, nah, dulu 100. Eh, jangan di ngong ci, di dari emperan ci. Sorry, apa menangnya? Ngong. Jangan. Oh. Nah. Kopi, kopi. Oh, iya, Bang, ya. Hah? Sun, bener, sun. Iya, Bang. Hadir. Terus, Bu. Siaga, cai siaga. Yan di gelalang Garuda. Iya. Nah, ini. Ya, Ratu kami rasanya yang ini. Yang jaga sih. Ya. Lan tetadua. Wirwangsa Patera Dewan Kurma Kapasa. Minakadi suaran dané yang bisa kuinang yo piring ulung di bawah. Ngalung piang. Yo. Hah? Cédanin gelah. Oh, cuma di jalan mana, Bro? Yé, ci ngeladong, né? Yé, kan? Nah, ci nyédanin gelah. Nah, yén orang di jalan ring Dwarawati, Dwarawati. Dwarawati, alang ci, eh? Sakwinalya Sang Baladewa. Sang Baladewa? Yé. Bagus. Sing wakti, Sang Baladewa punika, apa nih? Kéngkén? Bala ni ijang sang mangkoy panjang, dewa ni perlu cuma ijang panjang. Wah, cai. Ring angga. Hei! Wéh, Beli! Wah. Wéh. Udah. Beli, Beli. Wéh. Apa Beli, Beli, Beli? Gusti Patih, ci lén-lén, ci banjir. Dong, mani, kau beli jangan lén-lén. Ah, niki lu cewek lebih udah bener, Beli, yang lebih dulu, lebih dulu. Cédanin lah. Ya, lu. Bongol sih. Nggih. Oh, cinggih. Dijual yang kisah. Wah. Palungguh, Cokor Ratu. Bener. Nggih. Yén rerehang titiang ring Keramayana to. Ring Keramayana? Ring Krama. Apa kena ora? Di wayang to. Kramayana. Apa Kramayana? Kramayana. Ah, niku kudu. Oh iya, rerehang titiang ring Ramanaya to. Bukan jungkring, ya. Ramayana. Ramon. Yano. Ramayana nu. Sing masuk bungut situ lah. Iban tiang masuk bungut tuh jalan masuk sih mungkin. Eh, ngalih, jalan lagi saya. Ring Ramayana nu. Benar. Nggih. Udah, ini. Adi Sang Hyang Indrajit, aduh. Ya kan? Ya tadi Sang Hyang Indrajit, aduh. Sang Hyang Indrajit, aduh. Sang Hyang Indrajit. Udah, udah, Jet, naik. Sang Hyang Indrajit, aduh. Adi, adi, Jet orang dia. Sang Hyang Indrajit, aduh. Kan beda mana kan? Beda kenal, Jet. Pun lek mata lu. Beda mata. Lek matanya kan mata-mata, Jet. Lah, matan tiang maksudnya. Sang Hyang Indrajit, aduh. Sang Hyang Indra né palungguh cokor i ratu, jitné titiang. Mangsing lah ramang jet gede. Apalagi jitné, jitné. Gitu-gitu, ci bang marah ya. Yén ada cewek harus manang jit ngono. Jodoh. Yén sing ada jit sing nang mecu. Mau ngajak sirah lantas ini kan? Hah? Mau ngajak sirah lantas ini kan? Anak wang dia yang ada jit. Jit ini kan di mana sih? Ah. Dia nang ada ini tukang. Gue sih mesti lah. Wang lo kita. Cakap matan cang sunatnya. Yang mengenai kini yang nimbal. Ya, mau beri ngayah, mai. Ini malah nemu penyakit cuma ya saya sedok ya tuh. Ya. Oke, kene yen dang keli jani patene nak longa ngopi ngono wae. Yen beli kan mau Ya mulai nyuruh pemerintah tuh. Anjur pemerintah. Minumlah kopi tanpa gula tambah harat. Oh, ini sih cocok tuh. Minumlah kopi banyak gulanya. Weh, ya, nak, awak kiap sih kok. Ini cara motor di warung enggak. Kopi lo, yang kiap kita aja kopi lah, yang wedang aja wedang pun. Mana yang jual di tiang, pun wedang lah niko. Ini cara tiang, ya. Oh, iya, mantan. Yes, saya sih. Oh, iya, nang tahu. Woi, ale kopi liu nang gula ne, nak gula ne tolong pun pada sih. Manis gula. Ya, dia nyom. Iya. Woi, sing ada iya, kayak kami nyeduh kopi. Mau sing ada gula, kan sing nyeduh kopi manis. Yang gula, kolesterol, apa namanya? Apa namanya? Oh, selawan sih. Apa namanya? Liu nang gula aja otomatis manis kopi melawan sih. Iya. Dia liu ya, cara cie sing dah kopi ya. Mau gula kan jinjak kopi apa sih ya? Apa lek nek matan luar? Abi lek nek matan yang Lek, lek mata. Apa kekerasan sih ini? Ya tuh. Ci? Gula. Wah, iya. Iya. Gula. Dane Gusti Patih, pahit, selem, kopi. Eh, buangan bisa, nah. Iya. Di ujung udah di kelas bisa. Ini kan orang ci jelek kopi gitu. Nggih, selem. Luang orang ci gula ci. Gula manis. Jane luang gula ci. Iya, gula manis tuh. Oh, manis. Manis ya, kenyang jangan manis, ah. Ben, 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 ben. Liu gulane manis kopi ya. Ngai teh misi gula, ngai kopi misi gula. Dan ilah abon nak kopi gue bahas itu misi ngapa teh. Iya, aku mau kopi. Lho, iya, gula. Si pedagang, eh. Pedagang, eh? Beli ci kopi. Oh, iya. Apa lagi ci beli, beli kopi pedagang apa lagi? Apa lagi ci paling malu, eh? Tiang tuh. Né takon lah. Oh, takon malu. Tuh takon lah. Nggih, ya Ibu Ija lakon mun. Aji takon. Tiang nomor dua tuh. Iya, iya. Iya. Mara ci orang iya. Luung iya ci. Nggih, luung iya. Engkén ci beli kopi nagih iya ke ci dagang eh. Engkén ci ngomong. Yang sekadi atu, kenapa pesan kopi? Bu, wedang siki. Oh, kan gitu. Ci kagak ngomong, Bu, yes, eh. Yes, Iban, kopi yang tekané. Atu kan pemikiran kuno tuh, dia kan bukan modern mangkin. Jangan ci modern sing ado, sing gitu. Yén atu ngerereh, Bu, beli kopi sih. Kopi modal pasti aku atur terus, kenapian? Nah, jadi ci kéngkén ci mau belanja? Yén tiang tios. Bulan, nah. Bu, tiang, anu, wénten nyangat, Bu. Oh, wénten, wénten tuh, wénten. Oh, nggih, nyangat. Nika udah gelas, nika dagingin kopi, dagingin gula. Tiang usan, yéh, usan. Cuman kopi. Mau belanja pas ngeyel. Beli kopi ke ci, Bu. Bu! Alah, Bu, ada gula. Gak kopi manis, eh. Oh, kan gula mau tambah tuh. Gula manis, kenapa? Apa orang paling malu? Bu, ada gula. Gak kopi manis ki. Ngaé kopi manis. Oh, si Dori orang manis. Kopi orang malu. Oh, belum, belum. Ini mah yang kopi nih. Ada sama piye dibeli kopi ya? Mau atuh. Gula. Siapa ngomong, Ci? Hai, perwadan, Ci, degan-degan, Ci, ngajak Gusti Patih, Ci, ya. Jangan bisi-bisi, ya. Dan mau beli sareng atu. Segula di mau. Saya tuh, no, mau kopi jak gula kan dari sing ngerosok di kikian di sing siye. Kan tiang mendua kotoran. Eh, dua orang, Ci, gula. Eh, ya, liu, Ci, ngalih gula, diabetes, nah. Ah, diabetes. Udah, Ci, Ci. Hah? Coba meduding mulai pisan ya, kénten. Meduding mulai pisan. Mau, kopi jak gula dah, no. Yéh, mau utama, petaran yéh, petaran itu, nyéh, petaran kopi. Wéh, yéh, nyem gula manis, kopi pahit. Seru, no. Eh, ayo, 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 petaran. Aduh, aduh, petaran, petaran. Aman, aman, aman. Kamu, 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 ngeraung, ngeraung, ngeraung. Eh, ngeraung apa lagi? Ini, ini. Naik pun tadi mangku ring pura dalem tuh. Ih, sing kurang sih, Maro. Aduh, gemblong-gemblong, nah, sing rawuh ipun. Dia bedikin mana awaknya, apa sih, Maro? Betaran dia, itu betaran dia, itu betaran dia. Betaran dia, itu betaran. Para Wisnu niki tuh, aduh. Aduh. Aduh, aduh. Murah dah, murah, murah di tiang niki banyak. Duka, nira, duka, nira, duka, nira. Duka, nira. Masa kepala nira di kembang? Aduh, ampura, aduh, ampura, ampura, aduh, ibu iwang, kita iwang. Tapi kalau saya Wah, siapa saya, siapa saya, ha? Wah. Apa nih? Tomato canang sari, canang sari, canang sari. Itu mau kayuné canang sari, canang sari. Loh, sing aling-aling malu nang to. Itu canang, canang sari ini nih. Tapi malah yang ke canang sari. Itu canang sari, canang sari. Ah, itu aneh, Kak. Canang sari kan sing teka pun nanya lén-lén. Luka jani banyak tidak pada teka konya. Wéh. Dah, Mbak Dor ngaban canang sari, dah. Mbak Dor ngaban canang sari. Eh, akéh yang ngatur canang sari. Nah, itu, Bun, kalau wah, matur liu-liu. Ayam bukan makan ya. Oh, matur, ngatur canang sari, melarang. Aku bakti tidak memajang ring Ratu, kalau mau duka, Betara Nabi. Betara dia, Ratu. Sura, sura dicampur. Mas pengampura, banyak duéné, Ratu, duka. Eh, jadi duka, Betara dia, dengan semua dia, apa, Ratu? Tenang, tenang, jadi cicit ada tuh orang. Padahal lengah aja banyak aja nang sari. Nih sana, nih sesari ini dia. Ini belum-belum banyak. Jangan, sari, sari. Sari dulu, sari dulu. Ci bangga aja orang sing maksud ci jani. Tenang, angin biar aku gerimus. Aduh, makelonné ngatur sari siung, makelon. Ini kok mangyang malih bos lungsur, malih sesariné tuh. Banten harus lungsur. Malih lu, nih, kaki angin. Yang makelon, yang bang, yang ada. Apa daging sesari 5.000 tuh. Jangan dulu, jangan sesari apa, anu, waktu di jam, majang paling pada pemenangan, aduh. Canang ini ndak dua besik misi sesari aja ya dong, ya. Nunas sugih, nunas segar, lantas, ngatur sing neman. Lebih nak yang kon maya. Wah, wah. Kalau itu bilang kita tuh sama hati itu. Oh, sini, oh, marang cilik aja. Ton, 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 ton. Tapi raja mimpi saja ini. Pocol tapi raja. Kalau kawan bisa kecat ya. Sing berdua bang lah nih. Oke, oke. 5.000 tambah 10.000 sama dengan 60.000. 5.000. Si kenapa sih gua nol itu? Lima, oh, misi nol, misi berarti 50.000. Iya, tambah ngorta aja betara ini. Iya, betara kemiting yang ngalih-ngalih kan, woi. Ya. Sampun meragen sesari 50.000 tambah 10.000 sama, nah, tambah 5.000 sama dengan kuda sari ini, nah, 560 tuh. Ya. Mira mah kalau normalnya gelah masih lamang kene-kene ya. Iya, iya, iya. Yang untuk mesana lu tuh. Oh. Lu mesti terawang gitu. Lu udah mau apa? Iya, kenapa lu? Oh, kayak ngeluar mangkin. Iya, iya, sareng sari sampun. Oh, tapi, oh, iya. Iya, iya. Oh, oh, Ini udian nih. Iya, ada canang ini. Lungsur, lungsur, nah, benangnya awak sing banten, lungsur, lungsur, dok, nah, kiat. Nah, ini berada peraturan sing dadi utang sampah kebuan. Ini harus duduk, duduk, nih, duduk, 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 nah. Wah, ini barang deh, Jom. Wah, cing ngai-ngai, cing kerauh nih. Kerauh apa, aduh, coba. Wah, wah, cing teko, cang, apa canang mainnya? Dong, bagi dua di situ. Wis apa? 60, wis itu 60 bagi dua sama dengan aso. 60 bagi dua dah aso. Ayo, 60 bagi dua. Main dong aso. Mana nih? Bagi dua, awak sama kayak cang masana, harus di dah sekarang ngeleng canang sih. Kakak beli nyemak canang, cang, ane dunia sandong nih, mali ke, Bang, Bang. Sing, sing, Bang. Sengkap, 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 Bang, aso, sengkap. Yang kedana nyongi, nyongi lah. Wetaran kula, wetaran kula. Gelah masuk, ya. Betara lian atau Betara Wisnu? Nggih, Betara Wisnu. Nggih, Betara Gula, Betara apa? Betara Siwa niki, Betara Gula Siwa. Sang Hyang Kenis. Yen kayu ati niki kadang bener. Mangkin sampun beres iki. Tenang, Sari. Tabrakan ya, kayu niki. Sari, tenang, tenang. Tapi tuh, wah. Mako tuh. Ampun tuh pelecehan tuh. Yang paling parah tuh. Mau siapa nih? Kadut ngelanying ya, kawan. Iya, yang ngelanying, pertama ada itu. Ampun lah, benten tuh, benten jangan pernah manusia. Ampun lah, sami yang itu. Wah, nih. Ini pun makta sami nak. Naik apa? Aduh, boleh nggak terus sesari, oh, sih. Dia Betara. Sing ada Betara Tunas. Iya. Naik apa? Apa nang kan boleh matur mau budang yang apa sesari. Aniko sing. Ketahuan lah di peseka ada dua main apa? Yang di, yang di sini keris. Oh, nggih, nggih. Main apa? Nggih. Yang di mati masih namanya banyak. Nggih, nggih. Aeng benci ngulung-ngulung mesti tidak kuat. Apa nang paling kentan tuh? Cici nunas, nunas. Niki pejenangan, pejenangan puri sampun, aduh, temer, nika tuh ampun dikenal di beten. Saya mundur, saya mundur, saya mundur. Jauh niki sampun dados pancar jagat. Wong cibo. Kemudian hitung situ. Ya, ya, teki maka ngaran patih. Song balik. Bungut, Cit. Eh, tegak. Gadung, gadung. Aduh, nengeng, nengeng. Oh, ya. Semacam. Apa yang menggelong saya muda, saya jadi raja sekarang. I am the king. Eh, Dot, nak nik, nik liu dong aja kekerasan. Jangan aja kekerasan, menang. Terus tadi sih kita liman ci tatu nyat, yén kena keris, kena keris, anu ci, yén tatu bisa kena penyakit Titanic. Kamu sedang sing. Betul, Bo. Tadi sih, oh, saya mengisi gini, Bo. Wah, iki mengaran keris di Dadah, Pak. Kita apa? Dadah artinya amah, bang artinya parah. Di dadah bang, keris amah parah. Dah. Ih, hai. Negak. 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 Tak tusuk kau. Negak. Iki mengaran Patih Song. Apa barang? Song Galang. Song Galang. Negak. Wah, ada kene di pekan bingkit sama kacang nih kene. Tuh, kene malu. Kene, kene malu apa ada tutut ci, oh, peradaban. Pakai apa? Pakai spray. Ampun, balian kita, ampun, ampun, ampun. Yang pamit. Ampun, ampun, balian kita, jangan, jangan, ya, jadi hilang. Apa? Ada siapa? Sampun, Bu. Akhir iki anak alit sampun, kita sebagai Nggih, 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 nggih. Harus memberi tuntunan dan tontonan, harus memberi tontonan dan tuntunan. Ya, kalau mau cukup waktu jadi kita otomatis. Benar kecil apa, Nek? Barang, barang, barang. Lemah, nanti sini kalau. Barang. Ya. Barang. Wah, penjelap menguntuk. Aing suka nih dia. Tahu. Ada di sana. Kan atu rilek manten. Tiang nyelepang atu tinggal rilek manten ya. Tuh, nikmati. Dia menang tuh, dia ngapain menang? Oke, dia untung ci nenek nah. Tapi untung, mulai bos atu, kita untung, atu kan. Dia apa tuh? Yang dua tuh. Nungguin dia tuh. Pas gaya nungguin nya, enak ya. Oke, gitu. Yo. Ah, seorang gitu. Dong. Nah, sama. Mana tuh? Wah, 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 bisa. Nikah gede tuh. Ih, vaksin nyeleneh, kuda-kuda harus tegak. Malu, dia malu. Dia nak muda nih cerita nih. Keris tuh. Tadi masih keker dong, ya. Nikah gede ampun. Kan kene nyeleneh, Mas. Harus nikah gede. Nah, percaya aku begelah, enak deh. You silent, please, okay? You, you. You, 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 ya. Menang, ya, you. ya. Ini tadi patih nih. Nggih, tiang nggih ampun niki. Ci, aku rileks, mantap nikmatin orang jalan-jalan gitu. Iya kan, Ci? Oke. Oh, yes. Dia mesti gitu. Oh, yes. Oh, no, yes. Oh, yes. Ah. Udah, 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 udah. Ini saja, eh. Ngelah bareng dua. Nyangkut. Udah kan? Banyak namanya mudah, eh. Enggak. Singgih Ratu Rumagen Wisnu. Wong kidane ya. Napi wénten Sinampuran para kanduwé maka kalih sané wau punika wantah anggén titiang magegonjangan. Kantos énggal palungguh. Pun wénten manah tiang jaga Ramadan pun maning ngrungguh minakadi. Nggih, palungguh. Sayuwakti. Sukan Raka Ida Suka paripurna lédang kayun dané Gusti Patih, tu. Napi sané makawinan kadi asapunika? Sukanira madang Patih. Sesukane Ida nyem dados para patih. Hah? Patih Satyaka. Patih, yén dikalani dadi patih, patut yén satya. Satya. Yén kita sang patih. Patih, patih. Sing yang kami lelong dikalani ampun minakadi kiprah bersama. Ah, patut satya wacana. Oh. Sweca Ida Sang Indrapati. Lu ya semua benar bang ngaman, semua benar bang nyalan ni madan kedahan. Itu belakas ke Sang Prabu, tur maning Yang Prabu. Sweca tur maning sik lagi. Ayo. Anu né sekar ring ati. Luir kadi tejah itu Sang Hyang Surya, dilapur dening mega rongrong kadi rasa kawibawan dané Ketut. Dados kadi asapunika. Jagat ring siang dalu. Uli suka madan dua bhinéka di bumi. Ah. Mara karasan pun liang, demené dadi patih. Dini di jagaté jani suka baya. Kéné jagat becik, kéné madan baya. Mangkin kayun-kayun ngaratu, jagat duéné becik, kadi mangkin punapi ratu jeg menang manten ring kursi puniki. Lho, Wijir. Berat kadi rasa tanggung jawab lah jani. Biasa jawab dengan baik. Dadi patih. Patih kesayangan Ida Sang Prabu Erlangga. Dini jagat Kediri Raja. Ketawang cai jagat dadi rimrit. Sebilang peteng, cicing kaung-kaung. Sing ada banyak kebani kesempatan. Yén raosan bumi kok becik. Becik. Apa? Aja. Apa yang mau ini? Mamerang lugra nih, Cak. Iya, Ratu dané Gusti Patih menang manten iriki ring purian, menang negak di kursi, kadi panjang keni kasangsaran kadi puniki. Aduh, tinjau nang patutné ke lapangan. Nah, jadi kita apa kena gelar angkat selipé kenapa? Udah menang manten kena. Ke Pura Dalem jani ngungsi, mapan bumi bensin. Boleh ancak-ancak Pura Dalem mana tu? Jadi pasukan di Pura Dalem. Dewa Ratu. Ini luar biasa. Ya, apa yang boleh?